Denemää bişey yaratmaa ellän. Duymaa te bu duygu, Allah aldı sarı topraa, yaptı insanı. Adamı yaptı. Уже söleyän, skulptor. Üüsek uroven yaradınca. Yakışêr taa skulptor olsun, yakışêr bir животный, hayvan olsun skulptor. Yakışmêêr. Sade insana bu var içindä o potenţial. Beki onuştan da yazdılar, ani Бог сотворил человека по образу своему. Ama diil nicä biz выглядим. Но именно yaradıcı tarafından, ani именно творческий taraftan biz yakışêr bu işlän. Nicä Allah yaradıcı bizä dä verdi bu yaratmak potenţialını. Sade biz bilä yakışêr nesä kendimizdän çevirelim, ani materiya, alêrsın любой там sarı toprak, taftam, nesä yapêrsın, koyêrsın kendi energiyanı, kendi görüntünü, ideyanı da yapêrsın. Al İisus, onun bobası ustaydı, bölä düşünerim, ani İisus da bu işi bilärdi kesinniklä. İisus da ellän yaradardı. O bobasına yardım edärdi. O vakıtlar o pek önemliydi, ani vermää öteyä dooru zanaatı uşakları.